Thangmalia o jaga yang mela choli tongma bagui gate board rok khaijak chwng tabuk haini hai guri sima thangsinai ayang om pithana hingke chwng thangmalia haini hai phirok sima thangsinai. Hanya hai mela nai bai sing nogo kifili tongkha abo amarpura nukho tangai hikai je kisa lama kolok ba kisa takti phai takti phirok sei tak atta sibaji tongkho ini vlog ko sajate nyakha joto thono harka ham kha khayo dirogani video no jajagan nai tomo to jajagi tapne kisa like dai ketal tomo to ketal like ba ke subscribe khai debi joto thono harka